Uè, salve a tutti quanti! E che è oggi? Che è oggi? Che è? Oggi è mercoledì, oggi è mercoledì, sentite! Oh, TikTok sta sfondando tutte cose, io vi vedo 'ncoppa a TikTok, voi sapete? Io vi vedo, vi mettete annanzi TikTok, pa, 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 ra, pa, ra, pa, pa. Avete perso il cervello! L'avete perso la cervella! E quindi oggi con voi andiamo a fare un giro su TikTok, va bene? Andiamo a vedere un poco la gente che pezza a cervella. Come vedete, dietro di me è già pronto tutti i TikTok, quindi ci andiamo a bere insieme e li commentiamo. Excelente. Ecco qua. José Luis, ¿tú qué quieres ser de grande? Excelente, sì, sì. Quiero conseguirme una puta. Se verne capatiello, eh no, ma per dire, se verne capatiello. Guarda, vedete se è cosa. Tutto così, si ti cango, guarda. Excelente. Ma di chi vuoi sapere che spazi mi senza te in sto video, ma vi da ridere. Io non riesco a capire. Ma guardate a che, ma dico io a balla, fa una cosa, canta, zumba, fa, fa un, un bacino, tacata, ma guarda là, si vede pure i capatiello, là. Ma è normale come situazione, no no. Oh là, coi, oh più grossa, l'uomo più grosso, Gatanina. Ma chiappa chi si insieme a la coppa a barca come un pigli giù a chi, su mangiano i pesciolini. Oh là, che, che si voleva, eh? Bugs Bunny, eh? Fammi vedere, fammi vedere che fai, mo, che fai, mo? Fai, fa vedere il culo, fa vedere il culo. Il culo, fa vedere il culo, cioè perché non può far vedere qualcos'altro, chi le si tenesse qualcos'altro, chi lo facesse vedere, ma non tiene niente, tiene solo il culo, tiene. Bugs Bunny che c'ha zecco topolino con il culo, non c'ho mai visto, ah, no, ah, oh, topolino, non c'ho mai visto, ah, un coniglio, ah, un coniglio che bello e buono, fa vedere il culo come insomma, a culo, non c'ho mai visto un coniglio così. Ha un Bugs Bunny che si mette con la mutanda in culo, non c'ho mai visto, ma che, ma che significa? Ma facetemi capire, io non lo so. Hai logonato, dai, ecco qua. Avete visto? Ecco qua, eh. Sta nuda, il tizio fuori. Ma un reggiseno quanto costa un reggiseno? Ma che vi costa per mettere un reggiseno che non si vedono sti brufoli che tenete in pietta? Guarda che re, che re, sta a ballare. Cioè che lo fanno di proposito a mettere sti, sti zizza fuori con sti capi della cassa verde. No, perché sono geloso perché non ho le tette. Però dico io, no, non è normale. Me voy a matar, me voy a matar, dime el último oui, oui, me voy a matar, dime el último oui, me voy a matar, me voy a matar, dime el último oui, oui, me voy a matar, dime el último oui, me voy a matar, me voy a matar, dime el último oui, oui, me voy a matar, dime el último oui, me voy a matar. Mi sta suonando a me chi Oh, oh, acchiappa, guardi, guardi, guardi. Che succede? Che è un rinoceronte, un topo rosso. Agnora mia. Che si fa agnora mia là? Un rinoceronte, un rinoceronte capone. Sto correndo a presa, acchiappa chi, ma se ne fu, guardate, barra. Abbiamo le forze dell'ordine qua, eh. Qua abbiamo le forze dell'ordine. Zì, Che passa? come, Che è? come ti chiami, zì? Come? Mamma pezzi il cervello. E che facci tu io? Fa la gallina, fa guarda da chi. Fa la gallina, fa kill. Guarda che, guarda che. Sta migliata la marroia da culo e ci ha azzeccato in faccia. Che resto? È tale qua. Però posso capire perché siamo messi dietro in culo. Sto fatto che si accarezza la marroida e poi si lo paccaro, che vuol dire? Ma io, ma io sono chi che sono scemo. E non riesco a capire se ti cose. Cioè, facetemi capire che vuol dire solo paccaro a sto coso. Tappo, ma che è che ti infizzi dietro in culo e poi si lo paccaro? Ma che significa? Ma che vuol dire? Perché c'è andata sempre il culo per mezzo? Guardate qua, guarda. Chissà poi tale qua, ma tale qua però. Però dico io, guarda, no qua. Io non ho idea, io non ho idea. Boh, come si è stava tra figli, mi si ruzza all'improvviso, mi mettesse prima il dito in culo e poi si suo pacco. Cioè, ma stiamo buoni per il cervello, no? Ma che servono i piatti plastica? Che servono i piatti plastica? Oh, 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 oh. Servono i piatti plastica? Amo, vai Gianna. Vai Gianna. Sto pazziando. Ah, ma mica pulito, mi state martellando. Ne pensate, Ne espresso mio amico. Ne Non ho pensate. mangiato piatti Ne plastica. cacà proprio. Ne pensate Che proprio. posso fare? Oh, loco, Marco! Acchiappa Marco! Che passato chi? Guagliù, Uè, dice. Dimmi, dimmi. io sono Vincenzo Pazzo. Vincenzo Pa, tu, e tenga E marito voi me siete nessuno. Non siamo nessuno. A Salerno con Manni. Sto Sì. pazziando. Ah, meno male, mi ero cagato sotto. Mi ero cagato Guagliù. sotto. Mi ero messo a paura, mi hai fatto vedere a paura che io tengo mio marito che era fello pazzo, che aveva finito si appiccicavano te e due, ma chi t'ha stuppiato? E voi non siete nessuno. Ma chi, che tiene per culo per fare? Chi t'ha stuppiato? Chi t'ha battuta? Meno male che pazzo è isso. Sempre 10 euro. Angelo, sì. E che fa questo Mi 10 serve, euro? mi serve. E che fa? Mi dici che Hai fa? già accattato una cosa. Una cosa. Dici che cazzo? Hai già accattato una cosa. Come un attimo silenzio, come sei? Bello, Io magari cioè, rimango. Riesce, non si Eh, riesce allora proprio. se mi fai quella, entro. Ya che può fammi follow. No, quando è pare di... Sta bene però guarda è Terminator. Che Non sta? precisa nem curtir não. Tu Ai, tu sta maglia! I want you back from me. Spazio mi è passato, bella e buona. Oh, loco io. Buongiorno. È bella, Sì, hai sti video va anche in coppa, questi video. neanche i soldi, neanche i soldi. Tenete pure i soldi. Ma che tieni? Che tiene? Ma Che tiene? Che tiene? No, niente. Eh, Niente, niente. ma ti sei scordato di Chire. prima che usciva TikTok? Prima che usciva che... Ti sei scordato la rovina. Ma voi veramente va appiccicato in coppa a TikTok, dico io. Ma che tieni Cioè, tu? ma voi veramente vi state appiccicando in coppa a TikTok? No, è una domanda, dico, veramente facete tarantella in coppa a TikTok! Ti provo guarda. Non mi va di fare la doccia. E dai, fai, non va niente. Non mi va di uscire dalla doccia. E non nasce, non va niente, ya. Non mi va di andare a letto. E non da dormire. Non mi va di E alzarmi. non dai za. Ci mi insieme. Tengo pila in coppa fessa, tengo pila in coppa fessa, senza pila non c'è stessa. Tengo pila in coppa fessa, tengo pila in coppa fessa. Ma non stiamo per dare il cervello! A ritiene pila! Tengo pila in coppa fessa, tengo Pataterno mi, pataterno mi! No, e qua siamo arrivati proprio a culmino. Siamo arrivati a, a culminio. Ma veramente stiamo facendo anche i pili in coppa. Ce ne fotta a noi a ritiene sti pili, bella razzora! Andiamo a fare una canzone del genere, tengo i pili in coppa. Per amore di Dio, tutto quanto, però dico, nel senso non dice, si, si, si leva, che con me. No, io non ce la faccio, i pili in coppa su. E Billo che bi, porta a capo, porto lato mi porta. Piglia sotto, pi, pi. Che è? Si è cagato su. Che succede? Si è cagato su. Buonasera a Buonasera tutti. Marco. Vi voglio dire una cosa. Dici, dici. Io sono la vera Margot. Ma lo Questo è sappiamo. proprio il mio contatto. Eh, certo. Ma poi lo seguisce il mio amico Vittorio perché non Che poi lo seguisse. Lo seguisse. so fare molto. Questo è il mio contatto, non Sì. seguito a nessuno, No, a perché nessuno. sono tutto contatto falso. Tutto contatto Questo è il falso. mio contatto originale. Originale. Qualsiasi cosa che voi mi volete dare, volete fare. Volete dare, volete fare. Che sapere- t'ha- Che t'hanno fa sta gente, Marco? E greca, hai visto sto piatto? Che è? Perché che è successo? Diciamo. Ma mi dai attaccare, greca! Oh Gesù, piatto. Cazzerina! Ma come si è scazzato piatto? Ma che te scemo, Andrea? Che succede? Ma mi hai mangiato il piatto scazzato! Madonna santa. E chi l'ha ha pensato che si mangia queste cose, capì? Oh Gesù, Volevo dire una cosa a questo professore che mi ha mandato questo messaggio. dice. Sicuri ti si scrive con la Y. Sicuri, sicuri, sicuri. Ma che me ne fotte a me che già stavo scritto? Ma fatti i cazzo tu e tenga la prego su sicuri ti si scrive con la Y. Secondo me mannaggia il ragazzo che mi sta chiamando mio figlio ci tiene fame, c'è un poco un pappone. Quindi io se questa cosa vi piace di TikTok e TikTok, magari una faccimmata, non so vendere con me, ma mannaggia io però non mi riuscite niente, arrivederci. Discutete lascia un like perché ti spezzi cose. Un like, metti un like!